Nyoi! Nyoi! Kama lah anak ko malala ka? Baju baserak, singlet tasangkuik di ateh TV, bacilapuik kasadonyo. Mantang-mantang anak samato wayang, inyo ndak bapikia doh. Lah jaleh apaknyo ko ka pai karajo ko ah. Nyoi! Ado apo, Pak? Kama kau? Aden ka mungko, Pak. Manga kau tu? Mancari kutu jo kawan. Mancari kutu kau. Lah jaleh apak kau ko ndak punyo bini. Sia nan ka maben di rumah ko? Mangkonyo apak tu carilah bini. Eh, eh, wak den pulo nan kau ajari. Saharusnyo wak den ko nan mancarian kau tu laki. Lah, kini ko apak kau ka pai karajo. Yo. Tolong kau tutuik pintu rapek-rapek, jendela rapek-rapek, indak buliah kalua, indak buliah manarimo tamu laki-laki. Kini ko banyak panipuan, nan bodoh balagak cadiak, nan cadiak balagak bodoh. Ah, lai jaleh dek kau tu? Yo, Pak. Ah, Pak pai dulu yo. Iyolah, Pak. Kalau tajadi apo-apo, tolong telepon Apak, lah. Yo, Pak. Lamo-lamo pulang yo, Pak. Apo kato kau? Indak, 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 indak. Hati-hati yo, Pak. Dadah, Pak. Dadah. Yes! Kini apak alah pai. Ambo bisa bebas. Walaupun rumah iko indak dalam suasana rayo, tapi tetap rami. Maklumlah, rumah urang rancak seperti ambo. Apalah artinya kecantikan kalau tidak dinikmati? Rugi. Nan datang ka rumah ko, tamu indak ado nan padusi. Laki-laki kasado alahnyo. Itu bana nan katuju di ambo. Untuak apo punyo pacar surang? Kalau wak den, saratuih. Putuih ciek, ganti ciek lai. Putuih ciek, ganti ciek lai. Patah hati itu hanyo sakali. Kalau acok-acok, itu namonyo latihan bunuh diri. Yayang Unyuy. Waalaikumsalam. Oh, Unyut. Eh, Bang Pon. Sudah lama kita tidak bertemu. Matamu semakin sahdu, Nyut. Oh. Wajahmu semakin ayu. Gayamu semakin lugu. Oh, ya? Tetapi sayang, kamu mirip harimau cindaku. Kamu juga, Bang Pon. Oh, ya? Gayamu elegan. Yes. Wajahmu semakin menawan. Wow. Hidungmu mancung mirip Amitabh Bachchan. Tapi sayang, bantuak uda, bantuak urang hutan. Eh, bah. Oh, Nyut. Satu-satu dah. Satu-satu tu puncak kada kawan nan kanai. Dari ma se Uda tadi, lamo bana sampainyo. Ambo ampia sasek tadi, Nyuik. Untuang ambo tadi basobok jo amak-amak nan pulang dari pasa. Ha, tu? Amak-amak ko nan sabalah kanan manenteng karanjang asoi, Ya. nan sabalah kida manenteng karambia. Ambo batanyo ka amak tu, Tu? "Dima rumah Pi Unyuik, Mak?" Apo jaweknyo? Ayo jaweknyo, "Luruih sajo anak ka muko, kalau bakelok ka kanan, itu kalai, kalau belok ka kiri, itu kampang. Di tangah-tangahnyo ado bundaran, luruih se anak ka muko taruih." Ado-ado se Bang Pon ko. Unyut. Ah, Unyut. Iyo, Bang. Kalau setiap abang pulang dari rumah ko, Unyuik takana ndak jo abang? Takana bana jo abang. Benarkah itu? Baa tu, Nyut? Moto abang. Hah? Tarompa ilang. Hah? Kain anduk ilang. Eh, hei, kecek maliang abang. Nyuik. Baa kok kuruih bana badan Unyuik? Yo itulah, Bang. Marintih bana hati abang mancaliak Unyuik. Iyo, Bang. Tapi lah abang kecekan. Unyuik tu harus bapantang makan makanan nan baminyak. Contohnyo? Kompor, pom bensin, oto tengki. Ih, batengki, ase abang ko mah. Tapi, salamo awak indak basuo, agak takucak badan abang ko. Yo, itulah, Nyuik. Kan lah dikecekan, abang tu dilarang mamakan makanan yang menjalar. Misalnyo? Kacang panjang. Ya. Pitulo. Batua. Kabel telepon. Hah? Kabel listrik. Eh, matilah den makan tu nyo. Ah, Bang. Baa yo. Hah? Sabananyo masih taragak samo abang. Hah? Tapi takuik sabanta lai apak pulang dari kantua. Baa tu? Yo, apak tu pamberang. Yo, kalau nyo lah berang tu, bangkik sawannyo, sadolah tabang ambu di rumah ko. Abang indak takuik. Iyo, Bang. Serahkan ka abang. Bia abang hadapi. Masih apak nan dulu kan? Iyo. Abang cabuik beko jangguik. Kalau beko apak adiak barang-barang, abang cekik. Assalamualaikum. Yoi. Apak pulang tu ah. Assalamualaikum. Ya, ya lah. Akak pulang. Apak baca dah. Yoi. Ya, Pak. Buka pintu. Kabar juruk. Iya. Oh, ande. Abang kasih kau suruh. Abang pura-pura bisu. Baca dah ya. Ni. Tak itu ya. Oh, iyo, iyo, iyo. Iyo, Pak. Nyuik, ado tampak kunci ruang kantua Apak tingga? Ndak ado, Pak. Astagfirullahalazim. Iko siapo ko, Nyuik? Iko ado kawan tadi tibo di muko rumah. Mukonyo nan ma ko? Innalillah. Nyuik, tapi lah Apak katokan, kalau Apak pai karajo, indak buliah manarimo tamu laki-laki di rumah. Lah jaleh tu? Iyo, Pak. Tapi inyo ko bisu, Pak. Indak bisa mangecek. Bisu? Indak bisa mangecek? Waang lah sajak bilo bisu? Oh, sajak ketek. Alah makan ang? Urang gaek masih iduik? Yo. Ha. Anak yatim ang yo? Oh, gitu. Nyuik. Ha. Pak pai karajo dulu yo. Tolong jago paja ko elok-elok. Adi, Pak. Lah. Yo. Yes, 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 yes. Berhasil. Iyo. Nyuik. Ternyato Apak Unyik urangnyo antik juo yo. Di ma cako itu Apak tu? Indak manyasa punyo Apak carito itu. Itu baa lah talanjur. Gaya norak, kampungan, badan kurus rupo tangkurak bajalan. Indak sasuai jo Nyuik siang malam, Eda. Iyo, iyo, iyo. Nyuik, siko duduak ah. Ndak, siko se lah. Kamari se lah. Ah, ndak, siko se lah. Jauah lah duduak. Siko se lah. Siko ah. Siko se lah. Oi, ang kicuah dari rupo. Ah, kecek ang. Bisu. Bisu. Pai ang di siko. Kalua. Capek. Pak. Agiah ongkos, Pak. Indak pitih ang kamari doh. Agiah lah, Pak. Ibo awak inyo, Pak. Jaleh ang ndak pitih, anak den pulo nan rayu. Pak. Pai. Capek. Kalua. Den dongkak ang.